am the one calling you. Bello. It is me. It is me. It is me. Bello, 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 Bello. Bello, this your car? This is my personal car. This your car? I am telling you, Level. Bello. Level has changed. What you dey do? Oh, you remember that time they dey talk of Green Revolution, Operation Feed the Nation, and now food security. Na so I put head o, to begin to go back to the farm. As a farmer concerned, that is how I'm getting money to do all these things I am now acquiring. You are a farmer? I don tell you finish. A very big time farmer for that matter. So a farmer can buy motor? Ah, well, well, sef. You go buy wetin pass this one, you go build house, you go send children to school. For farmer? Na me dey tell you. Nothing wey you no fit do. It's a very lucrative business now. Bello, my papa na farmer. My grandpapa na farmer. My grand-grandpapa wey don die since na farmer. So this is show me road. Yes, I go farm. See that good. Notice I no remember you. I know if I see what you can do, I should be able to know. I see I get power. See my power. See my power. You know how your issue dey be o. As you don dey come now with this one so, I no think say you go fit do the kind work wey I dey talk about today. Ah! As you see me so, it is my friend's house I'm going, the farm manager. I have a farm manager that is managing the other workmen under me on my behalf. But now that you are insisting you can do it, let me just go now and tell him that he should not worry again. Okay. That you are now going to become my farm manager. Yes. Farm manager. Bello, Bello. That good. Bello, Bello. That good, that good. That is good. Fine. And this is, let me start going. Okay. Julie? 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 Oh! See this woman now. You know the house. Ah! Oh my God. Ah! Bello. Bello. Bello, when we dey play together. No, we no get work together. We dey walk up and down. See Bello buy motor. Eh? Ah! Which kind of carry come this world? This useless head. I go scatter am. I will break am today. I will break am today. Which kind of useless head be this one? I break am. Wetin happen? Julie, you're welcome. Where you go? Wetin happen? I go fetch water. Julie? Yes. You know Bello? Eh, Bello, I know. Ah! Bello is a farmer now. He's a complete millionaire. Eh? He's a farmer. Bello don buy car. Eh? See everybody dey better, better, better. I see you one day. I go break the head. Let me scatter am, abeg. No, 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 no. Let me scatter am. Like that, na God dey do everything. Which God? Na God do him own for am. God go do our own, do everything o. Make you wait for your own time. Dagus! Ah, Bello. What is happening? This useless head. I wan scatter the head. Dagus! Let me scatter the head. What is the problem? Somebody should talk to me. No be like that. Abeg now. Somebody should talk to me. What is the problem? You see yourself now. You get motor. Oh, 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 eh? Oh, oh. I don't care anything. Oh. I wan scatter the useless head. So it is because of me now you want to end your life patapata like this? Na so I see am o. I have to scatter the head. Dagus, you sef. Eh? You sef. I don't know how you reason sometimes. See me who have concluded that time that you are going to take over my farm work from that man as my farm manager. What is your problem again? Oh, now I'm a manager now. Na the good news wey I bring be that for you go resume work. I go scatter the useless head. The way I promised you that day, you thought I was joking. I meant it. Suppose say you don kill yourself. Oh, oh, oh. I go break the useless head. Help me tell him. But you see, this is painful. It's painful. It's painful. There's no problem there. Huh? So I have come now. Thank you. If you are set, oh yeah. I'm set. You are going to resume work immediately. I'm set. He is going to resume work immediately, madam. I come back. We don go be that. I come back. All right. I for scatter the useless head. I for scatter the bastard head. For scatter the useless head. No be like that o. Bello. Na you get all this farm? Na so, Dagus. Eh? Bello. Na so, this is what I've been telling you about all this while. Eh? This is yam. That is it. This is yam. This is the yam that I started just about 2 or 3 months ago. You can see how it is now. All this place. As you are seeing everywhere here, they belong to me. Eh? This is where you are going to start your work. From here, all to the end. See, man, this is my father. You can do anything you want to do from this farming business. I believe say farming is very important. Very, very. See what you do. You Very lucrative business. You cultivate the land. All. You put cassava. You put yam. Yam. Millet. Even groundnut, you can see groundnut together with the cassava. You can't be Na you make me be my father. Okay. My father, he sing one singing one day. That singing, if I say, "Ah, wetin this man dey talk?" He say, Either yam or beans, make you plant for your backyard. Don't feel yourself too beautiful. At all, at all, at all. Naija bushe go better. Little by little, Nigeria go survive. Go survive. She survive my here. You sef, eh? So you are going to be managing the farm for me from now onward. No problem. So let's go to the cassava area. Another area. Hey, Ejima, my friend. How far? What are you doing here this morning instead of you to be on your school uniform? I don't have school fees. My parents did not have money to pay my school fees, so I'm not in school. What about your daddy? My dad did not have money. And your mom? Yes. So what are you going to do now? Yeah, I will come to school, but today if I go and sell garri, if I come, any small money that I sell, I come and use it to pay my school fees. You have to make it fast because exam is approaching. I know. Okay. But I will make it everything that I will do to make it to have money today. I'm going. My friend. I will make sure that anything they teach us today, I will let you do tomorrow. Thank you. That's what I like. Jumai. Ma. Hey. Have you been fetching the water? Yes. Okay. See, you know what is there, ba? You know this is your school fees. You go and sell this garri. So that if you just have your school fees, tomorrow you'll be in school. Shey you'll be happy? Yes. Hold it. Let me get it. So, sell well, eh? Bye bye. Buy sweet garri. Buy sweet garri. Buy sweet garri. Oda, no buy sweet garri. Buy sweet garri. Julie? Yes? Come, come, come. Come. Ah, no, see, as a farm manager, we be farm now. Why you shy? Dey go now. Dey go? Yes. Okay, let me tell you one thing. You must follow me because if wife dey for back, husband back, the husband go dey sure, ka, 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 ka. Na me and you collect work. If better come, who go sure pass? All your companion, if dem go work, dem go bring money come house for their wife. I do well for house now. Wetin? Which better? Go, I do better. I go do better for house now. Go. Let's go. Do am first. Let's go. I go do better for house. Let's go. Oga Dabu. Who be that? Ah, Omo Gari. How are you? Fine. Omo Dada. How your mama? Fine. You see garri? Yeah. This your garri fine, no? You sure so? Yes. You go buy. It's not garri, I'm fine. Oh, no. How are you? Fine. Ah, Julie? Yes. Come, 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 come. Garri? I buy am now. No, no, she. No, she no come on. Yeah. And you sef tell am. Omo Dada, you go buy mudu. After, come back, come collect money. We are going down now. Make sure say you go give me o. I shall give you. Because money for this garri, I wan take am pay my school fees. So measure am. Six mudu. Six mudu. Six mudu. Six mudu. All right. Hey, hey, hey. For our place, let me show you. I mean, if you do like this, you put am like this. You see one. You see one. One. Well, No be so dem dey sell garri. Huh? No be so dem dey sell garri. Leave am now. Wetin? Ah, na you dey sell am? Hey. No, na tomato garri. How many be that? One. One. Two. No do wayo, no mogo. That's three. Six. Six mudu. This small girl, you know, we get sense o. Full am. Come, come, do the, see. You dey crazy. Abeg, make sure make you carry the thing. E don do you sef. Yeah. Wetin? E remain one. Ah, I say, this girl get sense. Eh, all the one, no be you cause am. He said, but the one wey you sef don chop there sef don, ah, e don reach 1 pound. See, which yara? Which yara? Iṣẹ́ àgbẹ̀ níṣẹ́ ilẹ̀ wa, ẹni kò ṣiṣẹ́ yóò máa jalè. Ìwé kíkọ́ láìsí ọkọ́ àti àdá kò ì pé o, kò ì pé o. Julie? Yes? Ah, what are you doing there? The one wey I don dey pack since, I don tire. Hey, you don tire? Yes. So na so e be? Eh? Abi you dey craze? I no craze. Okay, if you no craze, who dey craze you? I don't know. You are very stupid. Come on, pass this for me. I say I don tire. Me, I dey go house o. I don tire. If you go out, I go beat you. Come on, pack this for me. I no go pack anything again. No go pack. I no go pack. I say make you stand up. Ah, leave me now. Stand up. Leave me. No, no beat me. Leave me. No, leave me. Leave me. Go, go back. It's okay. You go see if you reach out today. What do you do? I say go pack. I no pack. You be only woman. Tomorrow, tomorrow ba, yes, you go find pickup. You go see pickup come. You go find small yam, go market, go share. Tomorrow is market. Go share. When we share now, all the small small credit wey we owe, we go pay. From there, all those people wey dey do yanga for us, we go stop yanga. Wait. Huh? The yam wey you wan begin dey pack, go sell. Na your oga don give you power say make you dey pack am dey go sell. E see anyone wey don do like this one, make I comot and share am. Yes, na the money we take dey maintain the farm. You wan buy fertilizer ni o, eh? You wan pay for those people wey dey work for us, you know, labourer o. Na for that I go get. See now, this one collect labourer. I do by myself. So all this one now, na money. Watch me again. Okay. Ah, I don hear you. It's a time that we go enjoy now. All people dey do shakara, say that we should get work o, that we should, you feel hungry o, no more hungry. Okay. Everything is finished. So it's time for us to enjoy ourselves. Yes. I don hear you. I'm now a manager. See, pounded yam. Instead of garri, pounded yam. E good. Yes. That's work of God. There you go. I don tire. Eh? Where you talk? I don tire. Which kind of tire you tire? Be careful. Huh? Which kind of be this one? Let's go. My leg dey pain me, jare. Eh? Julie? My leg, you sef carry am small. Julie? See, the day wey I marry you. Now I don marry trouble. If I know, I for marry for Nasarawa. Na true. Go marry for Niger. Go call them, make dem come help you carry. Their power state. I say, go carry them. Nasarawa dey work. Go call them. I no carry again. I will beat you. Beat me, me sef I go beat you. If I show say. I say you go go call them, make dem come carry the firewood. Julie? Since wey I dey work for you, you come dey tell me say if you know. I go there, go call them. I carry. I carry firewood. I say carry. I say carry. I no carry. Carry. Yeah. Carry. Yeah. Carry. Yeah, let me see me. I no go carry. I no go carry. Carry. I no go carry. Carry. I no go carry. You go see. Wetin I go see? Say carry. Eh? Chief, be careful. I will kill you for you farm. Ológun Kolosi. If I know, I go go marry for Niger State. Yeah. They say power for Plateau State. The woman dey work well well. Eh? Go Nasarawa, go see Nasarawa. Go there, make dem marry lazy man like you. Dem don't know who go marry you there. Go chop your yansh. You go see. Carry am. It's okay. Useless woman. It's okay. No be your fault. Yeah. Na me go marry you. I go marry for Niger State. Yeah, you don get mouth now. You don get mouth now. Waka eat. Now you don get work be that o, husband. Sure. Yeah. Carry am go. Including your bladder. I dey come. Let me come my bladder. Olóbùkún. Man, I for marry for Nasarawa State. Eh? I for marry for Nasarawa State. If I marry for Nasarawa State, they get power, they dey work well well. Na true. Niger State dey work well well. You go see. Plateau dey work, Plateau State dey work well well. See their woman. Their woman na powerful woman. Na wow. This way this girl go sell garri since morning. She no get no job. May God bring her for me free. Mommy, why not? How market? You finish am? Yes, ma. Thank God o. 200 naira. Na Oga Dagu talk say if you don come back from farm, you go give me. Which farm? My own garri. Your school fees money. Oga Dagu for what? He said Just go and meet him and collect my money, my friend. He said he's going to give me. I don't, go and tell him that I don't want to sell credit. Just go and collect my money for me. And if you didn't collect that money, if you come this house today, you see what I'll do to you. Oya, go. He said he's going to give me. Stupid girl, go, my friend. Are you mad? Make you no collect that money, make you come this house today. Idiot. Oh, wetin dey happen now? Nothing dey happen, omo. Things no flow here again o. Ah, me sef, I know, I see am now. Ah, na so we go dey. Ah. No be like that. Abi dem know say guys hang up here na. Na so na. Baba, we go try get something o. So, Julie, if you reach house today, na pounded yam I wan eat with egusi soup. Yeah, ba? With egusi soup. Hey, stop there, man. Ginger, my friend. From where? My farm, sha. Farm wetin? Wetin una carry? Na yam, sha. Wetin you carry for body? I no get money. Drop it. Drop this load. My farm, sha. So you turn this woman to donkey, abi? Hey, Julie don enter trouble. Wetin you just talk now now? Sorry. Wetin be your name? Sorry. Wetin be your name? What is your name? Julie. Ju what? Yes, Julie. Julie. Suma, thank God say she dey tell my mama name. Na God save her. You wey dey look, wetin be your own name? Julius. Your name is Julius? Yes. You are a liar. Are you not Dagus? Yes, Dagus, Dagus, Dagus. Are you not Dagus that used to sing? Dagus. It's a mistake. It's a mistake. You must sing here today. Ah, singing. I no hear singing. Sing any language, anything wey come your mouth. Hausa, Hausa, Hausa. Sing, I say. Yes, I will sing, I will sing, I will sing. Ina sha mu boye, a rana na karshe. Ina sha mu boye, a ran da Mahdi zai bayyana. A ɗauka mutanen kirki zuwa gida mai daraja. A tura miyagu cikin wutan jahannama. Keep quiet. So you want to insult us, abi? No, na singing, na singing. Okay, tell us the meaning. I say one day, one day, shortage go finish, job go come. Na lie dey talk, na lie. Yeah, na you dey suffer your wife. No, no. Carry heavy load put for her head. She's assistant, she's my assistant. I must punish you. So wetin you go do be say, Yes, sir. you have to bag this woman. Eh? You go back, stand up. In fact, stand up. Stand up. You go back and go house. Back out. Or you think we are joking here? Hurry up, my friend. Hurry up. I dey hurry. Move, my friend. Move. Wetin? Carry am. I no fit get. Give her this yam. Thank you. Move. If I hear say you drop me for road, I'm coming to your house. Let's go. Collect my money for this man hand. Una Julie, even though na 100 years, 20 years una go use for there, na here una come meet me. If I no wan sell am for them now, dem go talk say person don bad. Make una come give my money. Na here dem go come meet me today. Before you buy this garri, I say you go buy this, na this money na I wan take pay my school fees. If you no give my money, I no comot here. Na Julie, wetin happen? Wetin happen now? Snake bite una abi wetin? Abi na cutlass cut una? Wetin happen? Why you bite Madam Julie? Una no answer me ba. Anyway, na my money I come collect. Una go give my money today. I no go comot here if una no give me money. Eh? Even though una go, even though una die, I go collect my money. Una no dey hear word. I say make una give my money. See, make I tell you true. We no get any money. Na armed robber attack us for road. All our money, all the money wey we suppose to give you, dem don collect am. We no get any money. The time wey una wan collect my garri, una tell me say na armed robber go come go meet una for road, collect una money. I don tell you. Abi? Una give my money today. Why una no pay my daughter the money now? Dem no gree pay me since wey I don come. Na yeye na im dey use me. Na now we come from farm. I explain to am. Yes, armed robber attack us for road. Armed robber. See my husband, they don beat am tire. How that one take concern me? Eh? Armed robber attack you. Why they no kill your husband? Na pretend, na you dey pretend, na pretend. Armed robber no attack o. Na wetin I know be say una buy garri for my pikin hand, and na the money una carry give am make we dey go house. Una dey hear me ba? Ah, abeg, we no get money. Una no get money? We no get money. That one no be my own business. Either my money or my garri. If you say na that one, your garri dey. We never chop am. No wahala, just bring my garri. Make I bring am. All right. See your garri. Na the garri be this. Na him. Make I measure am. Dem fit dey lie so. See. Whether dem don soak inside. Make I measure am. Measure am. Just leave the garri. Measure am for there. Just leave the garri. That's my rubber. Just, okay, na your rubber be this. Had e be una get this kind grown up daughter like this, una for no do this kind thing. Na God wey no give una pikin, na him make. You hear ba? I no blame una, stupid people. Carry the garri make we dey go. No be your fault. Eh. If to say the time wey I dey inside bottle wey dem dey call me stout. So you eat my garri, you no pay me money. I dey talk. Eh. You wan fight me, abi? You wan fight you? Na you dey carry trouble all about. I dey carry trouble all about. Yes. Wetin be your garri? Person buy garri for your hand. If to say you I no blame you. Blame me for wetin? Come, let's go. Oh my God. Where she dey? Where she dey? Where she dey? I expect you to supply my plan. Where dey here? Why you no beat am? I'm tired. Why you no talk? I'm tired. Oh, na now your body come strong. Na now your body come strong. No be your fault. I tell you the time wey you wan collect this garri, I say make you no collect am. I say make you no collect am. See all the thing wey that one come dey vomit for you. You say we no get pikin. Ah, yes na. Na God dey do pikin. You go again very well, eh? The only problem I have is with this one. I don't know whether it's because you are still working on it. I was thinking you are going to flush it a little bit towards this side so that it will form an alignment. Apart from that, I'm very happy with the work you are doing. Very neat work. Oga Bello. Very, Jambul. Good afternoon, sir. That one, oh. Good afternoon, sir. How now? Fine, sir. Is it that you have gone to school? It is quite a long time. Yes, sir. Ah, no wonder I've not been seeing you here. No wonder. Exactly, sir. Sir, I went to your farm around our own farm there. I saw your farm, this thing, the yam is uprooted. Which yam? Yam that I started not quite, just few months ago, that it is my new farm manager that I've employed now that is. Exactly, he was the one I saw on that farmland uprooting your yam now. You mean that He brought one pickup to that farmland and he uprooted one pickup of yam. A whole pickup to load the yam inside? He came with one pickup. One load of pickup can be taken from that farm. There's nothing left for me again. If not that my vehicle is not at home now, as you have just said it now, me and you will go there together to go and confirm things. And when I confirm it, he will know. He will see what I'll do to him in this area. Just be going. All right. Just be going. Yes, sir. Thank you very much. You do well, eh? Yes, sir. You do. Julie? Julie? Ah. Wetin happen? Never do for the house. Never do up to now. See, the firewood no dry. Na I dey do charcoal. Oh, see, I dey feel hungry. E don done now. Oya, come, make. Huh? Come wetin? Come put the yam for me. You go dey pound am? So. Hey. Hey. Small, small, oh. Small, small, oh. Hey, she stood up. Yeah, pound am, pound am, pound am. Pound am. She wan put yam, she wan dey pound. She wan put yam, she wan dey pound. I dey pound. Is that where I put yam? Na there. Pound where I put yam. Na there I dey pound. Ah, the crazy. You say anywhere where you put yam, na im make I pound. They wan pound my mouth. Uh-huh. Uh-huh. You are stupid. You sef dey stupid. You dey pound yam, you never put am finish, you dey chop am. Me, I no get mouth where I go take chop. You dey crazy. You sef dey craze. No, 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 you sick? Eh? Na question you dey ask me. Be careful. You sef be careful. What come out my teeth? Wait, wetin? I for pound that your mouth where you dey take chop am. She wan kill me. No, kill you for wetin? Na only your teeth go just throw away. Julie, I wan make you dey cook food first, bring water. You go inside bring water, you spend 1 hour. Just bring water. Ah, see the water. If you dey cook now, you go bring water. I know say the thing don hold your body. I don't go my body. Julie. Eh, wetin? Wetin? Well, you no go pray? Ah, what's worrying you? You know how they say talk? Eh? They say, prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and end up with prayer. Prayer is the master key. See you. All right, close your eyes. Yeah, close your eye. Close your eye. Let's pray. Pray now. In Jesus' name. Amen. Father, in Jesus' name. Amen. Father, we thank you for providing this food for us. We thank you for, in Jesus' name. Thief. What happened? Thief. No pray we dey pray. Wait, which kind pray? No pray we dey pray. I don't know you before. That's why I no close my eye. You think say I close my eye well well? You no go eat am. No be your oga be that? My oga, tell am say I no dey around. Say you no dey. Tell am say I no dey around. Say you no dey. Tell am say I no dey. Tell am say I no dey. Tell am say I no dey. Does it mean that he should not tell me that he's not at home? Iya Julie, where is that goose? You no dey for house. Don't tell me he's not at home as early as this morning, no? E no dey. Wetin happen? Anytime he come, tell him that Oga Bello was here to look for him, oh. Because with what I am seeing now, this yam is part of the yam he bought from my farm that I have used now in pounding this hot pounded yam for him as early as this morning. Part of this one that I'm seeing. That is one of the evidences of yam from my farm. We buy the Yes, we buy the yam. See, those yams, tell him that I have said they are my evidence number one. This yam you are seeing is a part of my evidence number one against him in this case. That I said, I don't want to see those like in my farm again. I don't think I'm joking about it, oh. Tell him, oh. Dagus, come outside. Come out. You don go. Why she? E don go. Ah, Mama don come. Eh? Your oga don pack the yam wey dey here. He pack this yam? E don pack am. Now, e talk say make you no ever, ever reach that farm again. As your manager? Which kind manager? And again, he say na all the yam wey dey for the farm, na you don pack finish. That goes where you carry am go. It's only one pickup. Eh? One pickup. Yeah. One pickup na only. It's only one pickup. One pickup, where you carry am go? I should have taken buy fertilizer. Hey, Dagus, you don kill me. Ah, and I tell you, oh, I tell you, I tell you before you start this work. All right, you say they come back. She's coming back. Ah. Let's inside, let's inside, let's inside, let's inside. Let's inside. Let's inside. We eat inside. We eat inside. Yeah. If you come. We eat inside. Let's eat inside. Push the door. Enter. Push the door. Eat inside. Let's eat inside. Ah. Abayi. Dagus, Dagus. How are you? Well, how you doing? How business? Good morning. How are you? I want you. I want you. Please, I don't want to go to my house. Go? Yes, I want share am. That go big, ba? Big well well. Which time I go come your house? For the evening time. The evening time? Yes, for the evening time. You sure say you get goat there? Ah, I see. Oh, sure, very big, very big one. Yeah, I go come. That is that. Abayi. Ameli. Àlàáfíà. Àlàáfíà. Àlàáfíà, kẹlẹ. Ẹwà. Agba na. Agba. So I go come now. Okay, I wait for you. Dagus, Dagus. Ẹwà. Hey, Alatidege. Bye bye. Ekwe kaka yi. Ala Chineke, fo jiri du chọrọ m ijọ. Oga Dagus. Ah. Who wan break my door? Ah, Oga Dagus, you no dey house? Comot, na your friend. Comot, na your friend. Ah. Dagus, Dagus. Akpayi. Dagus, Dagus. Oroka. Ah, Oroka there. At Oroka, at Oroka. All na the same thing. I don come. So how you go be? Ah, for the good ba? I see the good. Akpayi. Because you be my friend. That's why I say make you come buy am. Oga Dagus. Eh? So how much you dey sell for me? Ah, you want 5,000? No, too much. Make I give you 3,000. Mba, mba, 5,000. Eh? If I got, if na Igba now, if you buy am 3,000 or 3,500 sef. For Igba? Yes. No, make I give you 3,500. Eh? But you say the price is like Akpayi. Okay, you be Akpayi. Yeah. You know now, that is. As if I be your friend, make you just give me cheaper price. How much? Make I give you 3,500 now. This one is costly, it's costly, it's costly. No, you know, you know. Wetin happen? So this injection, which injection go dey give am now? I be doctor. Yes, you be doctor. Hey, Oga Dagus. Eh? That automatic promotion, I reject am. How you go give me doctor? No, no. Where I come buy goat? Eh? You wan buy the goat? Buy wetin? Hey. I think say you tell me say you be doctor. Na goat I come buy. Ah. I no be doctor. Go sell am. Ah, he say he be doctor. He don say he wan check whether well, I don't know well. You wan sell my goat? He say he be doctor. He say wan check whether well. Mama, make I hear word. He say he no be doctor, thief. Akpayi. Thief, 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 diabolical. Akpayi, wetin? See, na me get my goat o. Na me get am. Okay. So I no wan sell am. I no wan sell am. He say he be goat doctor. Mama, make I hear word. Which time I come be doctor? Go to tell her. See, come dey go, no vex. Hey. Dey go. But next time, if you come, you make you come buy goat. Tell her say you no buy. Hey. Yes, if my goat lost, wait. I go carry you. Take me. Go your house. I be person wey sell goat, you go hold. Chill. Eh? So you wan sell am again? He say he be doctor. He be doctor. He dey, I think, yeah, wetin he talk? He be doctor. Leave am. Which kind doctor? He say he be doctor. As you, which day you go even refrain from all these bad habits? Which day? Which day? Everything wey you see na to chop, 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 waka eat. I go give Mama Adasa, make dem mend am for me. Yeah, I go clear. Why you taking the goat? I wan carry the goat go give my friend. Who's your friend? Mama Adasa. For wetin? Make e dey mend am for me now. Okay, I wan go my own farm. Your own farm? Yes, I wan my farm now. Look, Dagus. Eh? Any problem wey you bring come this house this time around, na you go take your head carry am. Which one bring come? Which trouble? It's okay. They say, either yam or beans, make you plant for your backyard. Don't fear yourself too big to farm. Na sharp push go better, little by little. Nigeria go survive. Yes. Nigeria must survive. My own farm. Na by force. So I don go. Look, make I warn you again. If you bring any trouble come this house, hey, na you go take your head carry. Which trouble? E go be like say I no know you. I say which trouble again? All right. I say I want my own farm. Na so you dey do o. Na so you dey do. Because I know you. I know you. My goat dey live house. Well done, eh? Well done. Oya, waka. Oh. This is his house. Jare, omo. This is his house. This is the place. You don't know. You know what to answer. It's inside. Inside. Oga, who are you people looking for? It is your neighbor here. Is it Dangus or whatever he calls his name? So whatever he calls his name. He's not around. He's not around. He is not around? No. He has gone to where again? He has left to his farm. Eh, to the farm. He left this morning. Police, you have heard now. Let's go there. It is that my farm he has gone to again. It is that farm. I said it. And that man will never hear word. Oga Police, this is the farm. This is the farm I have been telling you about. You can see everything yourself that I'm not joking here. This man will just come and be feeding fat on my farm. He will just come and be feeding sheep. Hey, police, see the man. See the man here, red-handed, oh, red-handed. You can see, you can see now. You can see. Oh, thief, thief, thief. Thief, thief! Catch the police! Police, catch him! Thief! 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 You see? You see now? Police, what I have been telling you, you can see it yourself now. You can see it yourself. Hey, you are a thief. You can see it yourself. Abeg. See, people, you people should help me see o. Abeg. This yam that I know how much loan I collected before I enter this food security program of a thing. Only for to come and finish it. I will never follow the police station. If you want to kill me, kill me, make I die. I will never follow the police station. I will never follow the police station. I no dey go station, no. If you want to kill me, kill me, make I die. I will not go station, no. I will not. Julie no dey. Julie no dey. Julie no dey. I will not go station. Na Julie send you come? I will not go station. Na Julie send you come? I will not go station. Na Julie send you come? Julie no dey. Na Julie send you come? If you want to kill me, kill me, I die. I will not go to station. I will not go station. Thief, thief. I will not go station. You see? If you want kill me, kill me, make I die. You see? I will not go station, no. In fact, I will not go station, no. Imagine you that good. Oga police, leave him. Leave him. I'm sorry. As my childhood friend concerned, just leave him. Police, this case, I want you to end here. You can hear the way he's begging himself. Yes, I'm sorry. But don't let me see your leg in my farm again. Okay, okay. Okay, sir. Before you come and start blaming, he said, and devil, and everybody. Yes. I'm sorry. Look at somebody I'm trying to help. Thank you. Eh? Hey, police, you yourself, you can see his condition. You can see him. It's okay. But don't let me see your leg end up my farm again, oh. Yeah, yeah. Give me, give me. Thief. Look at him. Barao, ole. Ole. Ole, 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 burúkú. Just look at him. He doesn't want to leave because he can do anything any moment we leave. Oh, yeah, yeah. After, after, oh, yeah, police. Oh, yeah. I don't want to see him here again. I don't want to see your leg end up this my farm again. Oh, no, you see. Look at him. Let me not see your leg here again. You see what I will do to you if I see your leg on this farm again. Hey, police, let's go. Kò sẹ́ni tó fẹ́ ṣiṣẹ́ owó kò sí mọ́ o. Owó, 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 owó ṣá ni. Láìtà, láìrà, ká ra mọ́tò. Báyà bá ti lè lówó lọ́wọ́ o, ọkọ á dẹni àrífín. Julie, ọkọ á dẹ wo Julie, please, there is fire on the mountain. Ah. Please, anybody wey come this house, I no dey. You don go bring another. I swear, I no dey. Please, I beg. Hey. I take go beg you. I no dey o. I no dey. You no dey for wetin? Any trouble wey you bring come this house, na you go take your head carry am. Na true I tell you. Kò sẹ́ni tó fẹ́ ṣiṣẹ́ owó kò sí mọ́ o. Owó, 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 owó ṣá ni. Láì gbé láì fà ká máa lówó. Owó, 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 owó ṣá ni. Julie! Ah, ah, Juliana! Mama! Welcome. Hey, welcome. Oh, good afternoon. Thank you. Na big stranger o. What of your husband? Ah. He no dey. He no dey. He no dey for house. So, ah. I know say na you wey. Julie, you dey lie for me? I think you say your husband no dey. No mind am. If I share, make you share, everybody come, I no dey. Nigeria like your mother. I know from where you carry problem come. I go deny your mother. All right, you don do. Yeah. Ah, ah, my in-law. Yeah. Good afternoon. Better na for in case you go draw trouble. Welcome. Yes, ma. Thank you. So, if I share, everybody come, I no dey. No be like your mother now. It's okay, it's okay like that. Ah, ìyá, welcome. Welcome. My in-law. I come shoot by this time. Ah, you see me o. You get stranger o. Stranger. That is. Ah. You no know my friend wey dey Koto. Your friend wey die like 5 years ago, wey die. Na Dupe be this. Ah, Dupe. Ọmọ ti How are you? How's today? Dupe nu. Oh, sorry for your mama. Sorry, eh? Sorry. As him mother don die, you no get work, you no get anything. Na him make me go carry am come. Say make come stay with you. You school? I school. You English? Yeah, I hear English well. Ah, no get problem. If you wan work, shey you wan work for bank ni o, abi you wan work for television station ni o? Eh? If you see bank, Toba, he dey for UBA Bank. He's my best friend. He dey. Everybody. Toba is there. You know many people. No problem. To carry your load to enter. Yeah. My in-law. Like, Pastor, Julie. So quick like that. E get where I wan go. Mama, I bin wan see you before. Na God say make you come. Wetin you wan see am for? Which kind question you dey ask me? Wetin I wan see my mother for? Oya, see am. See am. Mama, this matter wey I. Hey, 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 which matter I wan talk? Which matter I wan talk? Which matter? Dagus, let him talk him own first. Which matter I wan talk? Julie, wetin happen? Mama, you know say na born you born me. Mo bí ọ ni ó sì bímọ. Na matter of that pikin gangan, na im be the matter wey I wan discuss with you. Don't talk. I don hear you, Julie. Me sef, I wan talk to you before you talk. Na you first talk. Eh? I don hear one woman story wey dem dey call Mama Osun. Na pikin you dey find wey dey talk like this. If you say we don reach that woman place, our own don better o, because I dey hear say nothing wey person find go there wey no go see. No be that woman power, na God. Baba God. But if you don go there, nothing you find go there wey no go see. Tomorrow make we prepare, make we go there. Tomorrow? Tomorrow, tomorrow. You mean say we go go there tomorrow? Mama, but why you know that place before? Why you no carry me go? I know. If you say I don hear, I for tell you. I no forget you na. Bye bye. Bye bye. Wait, make we cook for you. All right o. Kìlómítà déédéé. Bye bye. Aṣọ kálàáfíà. Oh my gosh. I come before you this morning. You have been doing it, and I know you, this morning you are still going to do it. Anybody that is coming here today with one problem or the other shall not go the same. Come, come here. Who is there? Na we o. Come inside. Yeye Osun. Mama, welcome. Good afternoon. Yes. Well done, Yeye. Well done, no. Sit down. Sit down. Sit down. Yeah. Well done. Young man, Mama. Yes, ma. What can I do for you? Thank you, Yeye Osun. Na me carry my pikin come o. Since when my pikin marry, God never answer am. But let him husband talk to you. Yeye, well done. God go bless you. She's my wife. Since wey I marry am, I don do, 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 do. No pikin. People dey caution us. Say we no fit born. Please, Yeye, help us out. You have come to the right place. Eh? Let me see. Where is our child? Woman, I can see you carrying a baby. Thank you. Look at your baby in your hands. You are holding it. You are holding the baby. Thank you, Yeye. Dance with your baby. Just dance. Dance. Stop. Young man, tomorrow morning. Tomorrow morning. Just come and meet me here. I will give you a concoction. When you get home, give it to your wife. Okay. Once she take it, just sleep with her once. She will conceive. Mama, it is done. Thank you. It is done. Dance. Mama, no. Hey! Just dance and go. Rejoice with your baby. Dance, dance. Rejoice. Yes. It is time to laugh your sorrow away. It is time to laugh your sorrow away. Inyamogube, inyamogube. Ode inyama ofamane, ungale inyama ofakane, inyamogube. Inyamogube o, inyamogube. Julie? Ah, where you go since? I dey backyard. I do something for backyard. Backyard. You no go go Yeye house again? Na there I dey go right now. Abeg, quick go. Na Yeye house I dey go now, na there I dey go now. So please, I dey come back. Anything wey you wan do, do am finish before I come. No problem. Do am finish. Quick, abeg. I say na there I dey go now, I dey come. Na there I dey go, I dey come. So abeg, everything wey remain, make you do am before I come. Abeg, na there I dey go now. No problem. Come here. Who is there? Come here o. Who is there? Na me o. Who? Dagush o. Dagush. Yeye, na me o. Oh, you are come. Yeye, yeye. Yes, yeye, welcome. Yeye. Welcome. Yeye. Sit down. Yeye. Sit down. Yeye. How is your wife? She's fine, she's fine. How is mama? She's fine. They are all fine. Ẹ ṣe yeye. I'm through with the concoction. Thank you, yeye. Just take. God go bless you, yeye. When you get home, okay, yeye, give it to your wife. Okay, yeye. She's the only one that can eat it. Okay, yeye. And don't open it. Okay, yeye. Don't open it. Okay. Don't open it. I hear you. Three times. I hear you. Go. Thank you, yeye. My ancestors will guide you. Amen, yeye. Yeah. Yeah. This yeye house too far. Yeye house too far. Ah, ah. Look at one like this one. Always yeye, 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 yeye. Ah, I'm tired, jare. Let me relax. I'm tired. Yeah. My God. Ah, I'm tired. Ah, I waka too much. See now. I should carry something go give my wife. She might open am. And I no open am. Wetin dey inside? I wan know wetin dey inside. Make I open now. No. Yes. No. Open now. Make I open now. Yes. No. Open now. Say open now. Open now. Yes. Open now. Hey! Aminyama. Hey! Dagush! Ah! Yeye, no go better for you. Na this vegetable and egg na be pikin. So na even na this be pikin, I wait am. Where I get the pikin? Olobu. Eh? Yeye. Kai. Yeye, you are bad. You are crazy. You are bad. Olobu ku yeye. I wait am. I wait am. E sweet. E sweet. Oh. I just gree for my body. I just gree for my body. E sweet. E sweet. Who dey there? Who dey there? Who dey? Who dey? Who dey there? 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 Hey, Dagush. This man went and ate the concoction that I give him to give to his wife. Ah, it's less for him. There is nothing I can do for that, though. Ha! Where this girl? E be like e go fetch water. Aunty mi o. Ah, welcome. Yes, ma. Na now I just dey even say, I say where you go, I no know say. Yes, ma. I dey think am say as you never get work. Yes, aunty. Make you no just sit down like this. Yes, aunty. Make you dey find small small things dey do. If you no mind, make you dey sell pure water. Okay, aunty, I will sell. All right, no problem. Hey, aunty, thank you. Oh, no worry. Ah, God, I thank you. Ah, aunty, thank you. Ah, no problem. No worry. No worry. Small, small, small. Make I go dey sell. Ah, small time. Things go better. Thank you, aunty. So you go sell, see small change wey you go dey take maintain yourself. Now. Go sell. Thank you. Bye bye. Bye bye. Ọmọ o, ọmọ, ọmọ ọ̀sìn, yàrá yà sọ́dọ̀ mi ò tówó tówó, ń bá jó, ń bá yọ̀, ń bá kálẹ́lúyà sọ́lọ́run. Mẹ́sáyà, Jah Jehovah, tètè fi fọ́tò mi hàn mí o e. Ó tètè fi fọ́tò mi hàn mí o e. Kí la bá fowó ra lẹ́yìn ọmọ? Èmi la bá fowó ra bí o sọmọ. Iná bá kú, a fi eérú bojú. Bọ́ọ̀gẹ̀dẹ̀ bá kú, a fọmọ ẹ̀ rọ́pò. Ta ní jẹ́gbẹ́ ni níjàmbá ò sí nlé? Ọmọ ni. Ọmọ ní wọlé jẹ́ ní lọ́jọ́ ìkẹyìn. Ìlàyé aláwùrà o, dá mi lóhùn lásìkò. Kí ni màmá lámọ yá yá yá? Kí ni màmá ìbejì ẹ̀dùn orí igi? Juju. Na me be that. Me. Na me be that. Ọmọ dáadáa. Oh. Your voice sweet. Ah, thank you. E sweet more than sugar. Thank you. Just like our father Jaguar. Hey, thank you. Just like our father Jaguar. Thank you. May soul rest in perfect peace. Amen. Ah! He's a man. Yes. He's a man. Yes. Ah, well done, eh? Thank you. I go. I don meet you for house. You no meet Yeye for house? Yes. Yeye no dey house. Where I go? I shout, "Yeye o, Yeye o, Yeye o." All the corner of the house, now they shout, "Yeye o." I don't see Yeye. Ah. Maybe you don go bush collect leaf wey you go take do concoction. Na true, na true. Fit be like that. You go go again. Ah, I go dey go dey come. Dey go dey come. I see Yeye. Na because I don see Yeye, I no go stop. Because my body don dey for road. Yes, if I born my pikin, eh? Jumoke, go like this. Eh? I go dey command am. Go like this. And if you dey cry, I go just carry am. Eh? Dey sing for am. Eh? Ta ló bá mi lọ́mọ rí? Jàǹkúlù bàbá gbé bèbí kan, ìyá ẹ̀ ló bá wí jà. Jàǹkúlù bàbá gbé bèbí kan, bàbá ẹ̀ ló bá wí jà. Jàǹkúlù bàbá gbé. Juju. Ah, na me be that. Lily. Oh. Ọmọ dáadáa. Make go inside. Abeg, make you no forget o. I say I go dey go, I dey come. I no go stop. I no go stop. Yeah, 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 yeah. Julie, Julie. Wetin happen? Julie. Yeah, my belle. Yo, my belle. Wetin happen? Yeah. Yo. Wetin happen? Hey. Concoction, concoction, concoction. Which concoction? Hey, give me concoction. Hey. I eat am. Yeah. You don kill me. Yeah. Yeah. You don kill me o. Yeah. Yeah. Woyo Allah, woyo, woyo, woyo. Woyo Allah o. Woyo. Woyo yo. Woyo. Na concoction. Na go to Yeye. Na go to Yeye. Woyo Allah. Woyo Allah na. Woyo. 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 Woyo Allah na. Woyo. Yeye o. Yeye na kusho woyo. Woyo Allah. Woyo. Yeye. Yes, I can see. Woyo. You went and ate the concoction that I gave you to give to your wife. Yes, I ate Yeye. Woyo. There is nothing I can do. Yes. The only solution is for you to go to the market square and dance. And dance. Yes. Dance, Yeye. Go and dance in the market square. Woyo Allah na. Go. Woyo Allah na. Go. There is nothing I can do. Go. Woyo Allah. Woyo Allah na. Woyo. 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 World Bank to create 100,000 jobs for Nigerian entertainment. That is good. That is good. Ah, you see now, if this one happen now, all the entertainment, they go forward. They go better. Eh? My wife is my big asset. Julie! Julie! Yes? Babe, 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 come, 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 come. Ah, Julie? Yes. Where you going to? You don forget? Shey wetin? I wan go village for wedding. Shey na dey go now? Yes. I come make I show you better news for this Shumi Daily News. They always carry current news. Yes. See, World Bank to create 100,000 jobs for Nigerian entertainers. Eh? Look at that one here. My wife is my big asset. He say him wife na be big asset. That one, they support am. They support am well well. Shumi Daily Newspaper. If you want to know current news happen in Nigeria, they are the best. Just current news in the nation. Just get Shumi Daily Newspaper. See now. Eh? Dem dey try. Dem dey try, ba? Yes. That is a good news. Eh? Try. If this one happen now, how Nigeria entertainment no go go forward? They must go forward. Shey you want to know what is happen in Nigeria and outside country, in the whole world, just get Shumate. Just get Shumate. Now, as you dey waka now, carry your car dey go. I see am now. This car, your shita. Na im be my kaya. Yes, it's your property. Dupe! Dupe! Yes, auntie. Ah. Auntie, well done. Where you go? Eh? Where you go? I go urinate. You go urinate. I think she dey inside. Auntie no know say I go urinate. Okay. Your shita dey travel. Follow your shita dey go. I go follow am. Ah, no. I wan go village. You no fit follow me. No, I dey follow you go village. I no fit stay with your oga. I no fit stay with am for house. No, no need you follow me. You be small pikin. She wan follow you. She wan follow you. Let me follow you. I say you no go follow me. You no go follow me. No. See, the time wey you go go village, e never reach. See, I no go tey wey I go come back. I wan go. The time wey you go go village, e never reach. Eh? When you go go village, na in big way you go go. I go follow you. No, I wan go see mama for village. No. Ah, you no need. No need. Okay. No need. Julie, tell her she no tolerate nonsense. She nonsense, she don do since wey come. She, I no tolerate nonsense o. Eh. Okay. The thing wey dey there be say, make you just take care of the house. Bye bye. Me, I don go. Greet mama for me. Bye bye o. Bye bye. Safe journey. Kilometer dede. Bye bye. Shokala via. Hey. Oga, I wan go backyard go pack cloth wey I. She, you wan take side waka now? No, I wan pack. You know say I Which one you wan pack? I say go inside. Go inside. Eh. You wan go waka? I say go inside. Eh, make I go. Go inside. Wan start now. Yes, you say never go far. She wan pack cloth. From cloth, you go outside, go dey see them. Ọmọ burúkú. See, let me tell you one thing. See, me, I no tolerate nonsense o. I no tolerate nonsense. No, what I do now? Where will I go? Who will help me? When the whole world comes together and be against me, where will I go? Who will help me? When the whole world comes together and be against me. Dupe. Eh, Oga, welcome. Ah, what are you doing? I'm cooking. Where you get this cloth wey you wear? Oga, this cloth? Eh? Na from village I bring am now. From village? She wear other side, no, we don't wear am. No. Ah, go like this, go like this, go like this. Ah, come back, come back, come back, come back, come back. Go like this, go like this. Ah. Hey, hey, stand here. Stand here. About town. Eh? Dupe. Oga. Hey, hey, hey. Many one go fit you. Eh. But see, nothing should go for nothing. Eh, what I come do? Let me tell one thing. Hey! Ah, aunty go finish me, Oga, I no fit do am. I no wan for back. Oga, but that way I no fit do am. Ah, I no fit. Oga, I no fit do am now, Oga. What worry you? I no fit do am. Come here, come, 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 come. Okay. Now no go do am. No go do. Take this one for pepper soup. For pepper soup. Yes. Let's go inside. Ọmọ dáadáa. Ọmọ dáadáa. Ọmọ dáadáa. Ah! Dagus, Dagus. Hey, I know say you dey house. Akuma dugbojo Mahmudu Gbokiti, raba na ke jurume. Ugwu akuma gbojo Mahmudu Gbokiti, raba na ke jurume. Dagus. Who be that? Ah, Dagus, na me. Na your friend be that. I'm busy. Eh? I'm busy. Which busy? Oga Dagus, na me now, na your friend. You wan break my door? I'm busy inside. I'm busy inside. Ah, wetin you dey do where you busy now? I'm busy. Huh? Who dey inside? Julie travel. Julie dey. Ah, ah. Julie travel. Julie dey. Julie dey. Eh? The spirit dey inside. The body travel. My dear. Hey. Baby, baby, come, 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 come. Dagusi mu pa bie. Eh? Ah. Hi, Dagus, how many Julie you get for house? Wetin go shine you? Ah, go shine. Dagus. Shokuli Shambishi. Dagus mu pa bie. Dagus, you come put double Julie for house. Hey. I say Ambishi. Dagus. Ambishi. Put your house. Hey, Dagus mu pa bie. Ambishi, put your house. So you put double Julie for house. It is time to laugh your sorrow away. Wetin happen? Wetin do you? Oh, wetin happen? Aunty, na fever. Fever? Since when? Since last week. Last week? Where Dagus? He don comot. He comot? You tell am say you no well? Aunty, you know say he no dey stay for house. Because he no dey stay, you no tell am. Hey, why you come carry all this cloth outside now? Aunty, ma everything don dirty finish. Na say make I wash am comot. You no know say as you dey stress yourself again, the thing go dey plenty more more. The thing wey dey there be say we go go see doctor. Aunty, I no fit go hospital. See, any sickness wey don pass 3 days, na to go see doctor. Yes. If to say na hospital you go, since that day, your body go don okay. I no fit wait. When we come go, when we go in time, I go just give you injection. All your body go dey okay. Aunty, but I no wan go now. Ah, I say make we go. Not, as you dey do like this, if to say na injection you don take, all your body go don well. Eh? Eh? Sorry. Sorry. Good afternoon, ma'am. Thank you, Aunty Nurse. This one I see you here this afternoon. I hope there's no problem. No problem. Na my sister I bring come. The time wey I wan travel, I leave am for house. Now wey I come back, I come see say e dey vomit. Na I ask am say wetin dey do am? E say no well. Na I say make I bring am come hospital. So, sister, how are you doing? Fine, Aunty Nurse. Oh, auntie said you are not feeling fine. Yes. So what's the problem? I feel dizziness and vomiting all days. Let me see your hand. But you have blood. What could that be? Okay, let me test you. So, madam, we are coming. So, madam, who is she to you? Na my sister. So, congratulations. For wetin? Pregnant. Eh? Dupe, they say you don get belle. It's not true. Eh? It's just a small fever. Ah! Madam, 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 wait. Don't take, madam, don't harsh on her. She's a lady. She's a lady. She has to. Ah, if you harsh for her, it leads to another thing. She can go behind you and take a drug for abortion, and from there she can die. You know, the problem will be on you. So please, take her home, talk to her. Maybe she will tell you the truth. All right. Understand? Please, or I should go on my knee. No, no. Okay. Just do this for me, please. She's a lady, please. Thank you. Don't harsh on her. Please. Thank you, nurse. Please. Thank you. All right. So, bye-bye. Thank you. Greet Oga Dangus for me. So, lady, we'll catch some other time. Let me go. Dupe! Dupe! Yes, aunty. Come go fetch water. Aunty, I no fit bend down. Eh? Aunty, see my condition. Which kind condition? Wetin concern? I say you message? Aunty, I no fit do anything. See, make I tell you, I no fit dey feed you, dey cloth you, dey feed your bastard belle again. My pikin no be bastard. If I born am, you go see him papa. Okay, tell me the person wey get am. Aunty, I no dey tell you. I no go tell person wey get. You no go tell me. If nobody give you, carry the belle comot for here. Or I no. Julie, Julie, hey, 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 Julie, what happen? Welcome. Well done. I tell am say make he go fetch water. Na he tell me say he no fit bend down. Ah, Julie, you man look now. The belle no big, no fit bend down now. No. Hey. You know, no, what I want back. See, make I tell you, nothing even concern you. The person wey get the belle, he go carry himself go meet am. I don tell am today, today he must tell me. Even sef, I don send for my mother. Ah. Make I tell you. No, aunty. Where's your mama? I don send for my mother. Ah, Mama. Mama. Hello, Mama. Good afternoon. Yes, Mama. Well done o. Sure, you don send for Mama true true. Yes. Julie, Mama, welcome. I see your message. Wetin happen? See, na Dupe o. Dupe. Hey, Mama, welcome. Good afternoon. Stand up now. Mama, who give you belle? Mama, this girl na small pikin. Allow am small, make e relax. Who give you belle? Mama, na my husband give me belle. Hey, shey na your husband? Who be your husband? Na your husband. My husband? Dagus. Eh? Dagus? Eh? Na true? Yeah, she na, yeah, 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 na true. Yeah, yeah, that's my man, that's my man. Yeah, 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 that's my man, Joe.